Nanjengoko ke sibonile ukuba kutheni sisenza into efanayo kuwo omabini amacala e-equation, Makhe sibone ke ngokuba singayisebenzisa njani le nto ukufumana izinto esingazaziyo. Masenze umzekelo wokuba sino-x simdibanise nesixhenxe, iyonke loo nto ilingane neshumi. Kwaye sifuna ukufumana u-x. Xa siyicinga ke le nto, ukuba sifuna ukufumana u-x wethu ngokucacileyo, singathi into esiyifunayo apha ngu-x qha ngokuthi sifune ukususa isixhenxe. Siza kuthabatha u-7 ke ngasekhohlo, kodwa kuba sifuna ukugcina isikali sethu silingana, kuza kufuneka sisuse u-7 nangasekunene. Loo nto ke siyenziswa kukuba sifuna ukugcina i-equation yethu ilingana. Sitsho sishiyeke ke ngoku nokuba kweliya cala langasekhohlo sino-x kuba u-7 no-minus 7 bayahlabana ngasekunene. Ngasekunene ke siza kuthabatha u-7 ku-10 sishiyeke no-3. Sibe sifumene ke ngokuba u-x wethu ulingana no-3. Xa siyivavanya ke ngoku le nto, siyazi ukuba xa sidibanisa u-3 no-7 balingana no-10. Kumzekelo wethu wesibini sino-a sithabathe u-5, iyonke le nto ilingane no-minus 2. Lona ke umzekelo unikisa umdla kakhulu kuba sinamanani anegative. Siyazi ukuba amanani anegative ngamanani angaphantsi kweqanda. Kodwa ke singasebenzisa laa ndlela besiyisebenzise kulaa mzekelo wethu wokuqala. Sino-5 onegative kweliya cala langasekhohlo. Ngoko ke kuza kufuneka simsuse ngokuthi simdibanise. Ngasekhohlo, kuba sifuna icala lethu lasekhohlo lilingana nasekunene, kuza kufuneka sidibanise u-5 nangasekunene. Sitsho ke ngoku sibe no A kweliya cala langasekhohlo kuba u-5 no-minus 5 bayahlabana. Kweliya cala langasekunene siza kuthabatha u-2 ku-5, sitsho sishiyeke no-3. Sibe simfumene ke ngoku ukuba ngaba u-A wethu ulingana no-3. Naxa siyivavanya ke le nto, xa sidibanisa u-3 no-minus 5 kuye kushiyeke u-minus 2.